Mais ça va pas ou quoi? Tu as reçu ton chèque hier et tu n'as plus de monnaie? Mais ça va pas ou quoi? Tu as reçu ton chèque hier et tu n'as plus de monnaie? Mais ça va pas ou quoi? Tu as reçu ton chèque hier et tu n'as plus de monnaie? Mais ça va pas ou quoi? Tu as reçu ton chèque hier et tu n'as plus de monnaie? Mais ça va pas ou quoi? Tu as reçu ton chèque hier et tu n'as plus de monnaie?